Yirbeḥ. Donc, aql-iken srid ihi tasgilt igerrzen, ha? Tanemmirt. Azul fell-awen, ihi wid yettwalin akka lawan-agi taddart.tv, nuɣal-d di tikkelt nniḍen di tedwilt-agi, idles-nneɣ, di TV taddart-nneɣ. Wen-iniɣ ass-agi azul fell-awen, tanemmirt i wid yeṭṭafaren tadwilt-agi, dɣa tinebgit-nneɣ n wass-agi d Massa Nura At Brahim, yakk gma-tneɣ Lmehdi At Lmextar, d netta i yellan d lmendad ɣef usufeɣ n tedwilt-agi. Azul fell-am, a Massa Nura At Brahim, azul fell-am. Azul fell-ak a Ɛli, azul i Lmehdi, azul akk wid i ɣ-d-itebɛen tameddit-a. Ihi, am nini i tazwara, tanemmirt aṭas imi tqebleḍ tinnubga-nneɣ, aql-aɣ s lferḥ d ameqqran i kem-id-neɛreḍ. Massa Nura At Brahim, nettat aṭas iseggasen-agi tcennu, seg iseggasen n 80, aṭas n leqdic ama di ccna, neɣ deg usufeɣ n tezlatin, neɣ tettekka deg umezgun. Nezmer kan ad d-nebder dɣa taggara-agi, mi d-tessufeɣ, tessufeɣ-d yiwen uḍebsi, ccna uzuzen di tmurt n Leqbayel, tagi d CD, am akken i tessufeɣ-d azal n 20 isefra ffɣen deg udlis-agi, dɣa isefra-agi llan s teqbaylit, am akken texdem-asen tasuqilt s tefransist. Wagi d ccɣel aneggaru, dɣa d agerruj i yidles-nneɣ. Massa Nura At Brahim, nettat tessufeɣ-d la discographie-ines, ayen umi teqqar Chant berbère féminin au présent, Chants de l'an 2000, am akken daɣen i texdem Une femme, une espérance pour l'Algérie, Traditionnellement vôtre, Chant berbère spécial fête, yakk am akken ad d-nniɣ CD akked udlis-agi Berceuse de temps de Kabylie, am akken tettekka deg waṭas leqdic n yidles, abeɛda, ad d-bedreɣ aḍebsi akked warrac i d-yessufeɣ Yidir, ad fell-as yeɛfu Rebbi, am akken daɣen i tettekka ula deg umezgun, am akken i d-nniɣ tesɛa zzher nettat temlal akked Muḥya, yiwen n wergaz ameqqran deg umezgun yakk d tmedyazt, tettekka daɣen deg waṭas n tfaskiwin, ama di Lezzayer, neɣ di la Hollande, neɣ di tmurt n Fransa. Massa Ben Brahim, nettat teɣra lderwa, am akken texdem ldyura deg uḥric n tussna n tmetti neɣ la sociologie, dɣa la thèse-ines ayen yeɛnan stigmatisation de l'artiste chanteur poète, culture berbère, ayagi d yiwen usentel yesɛan azal meqqren. Am akka d-nniɣ ihi, Massa Nura At Brahim, mačči armi d ass-agi i tebda ccna seg iseggasen n 80, d yiwet si tgejda n ccna n teqbaylit, am akken tqeddec aṭas deg udles, ama d ccna di tmurt n Fransa neɣ di Lezzayer. Ihi, am iniɣ tanemmirt aṭas, Massa Nura Ben Brahim, At Brahim, semmeḥ-iyi, ɣef leqdic-agi-inem s uzal-is meqqer. Tanemmirt ula d keččini. Dɣa ass-agi, am akka i neẓra, awal i t-id-nawi ɣef uḍebsi-agi i d-txedmeḍ, akked udlis-agi, ccna n zik uzuzen deg tmurt n Leqbayel. Asteqsi amezwaru, Massa Nura At Brahim, amek alammi i d-tusa tikti-agi ad d-txedmeḍ, yeɛni, aḍebsi-agi akked yisefra-agi yettwassnen, yeɛni, si temẓi-nneɣ, ulac win ur tezzuzen ara yemma-s neɣ jida-s, amek alammi txedmeḍ i ccɣel-agi? Amek i xedmeɣ ccɣel-agi, mačči yiwet n tikti i yellan. Aṭas ayagi i ttxemmimeɣ, aṭas ayagi bdiɣ, akken i s-qqaren, deg ucrured ar tikli. Di tazwara, cfiɣ-d nekkini i uzuzen-agi-nni. Asmi ḥwaǧeɣ nekkini ad zuzneɣ ur d-ufiɣ ara, ulac tid ay zuznen. Yella wayen i cfiɣ nekkini, mi bac akken ad zuzneɣ aṭas i ixuṣṣen, am akken mačči yiwet lḥaǧa i ixuṣṣen. Donc, comme xedmeɣ ccɣel, am akka i t-id-tudreḍ, j'ai fait un travail universitaire ɣef ufennan ɣur Imaziɣen. Donc, mlaleɣ-d aṭas n tlawin yakk n tmurt n Leqbayel, ɛla xaṭer bɣiɣ ad d-zziɣ i tmurt n Leqbayel, i wakken ad waliɣ ma neɛdel, ad nwaliɣ d acu i tent-ihelken, tlawin i yeszuzunen, acimi, voilà. Donc, jemɛeɣ-ten, fukeɣ ccɣel-iw, donc ça fait ɛeddan 30 n ssna-agi i bdiɣ ttxemmimeɣ-as. Ad d-iniɣ kan, akken yella ubrid, ad t-id-iniɣ d ṣṣeḥ. Mačči aṭas ayagi i bɣiɣ ad tent-id-ssufɣeɣ. Aṭas aya. mi d-ssufɣeɣ yirkel iḍebsiyen-inu n ccna, bɣiɣ, di lawan-nni déjà, bɣiɣ wa i d-issufɣen tigi uzuzen, un producteur, un éditeur, eh ben, walan ur ten-infiɛ ara, d acu uzuzen-agi n temɣarin ad d-nerr tura, ay axir kan ccna, ad nezhu, voilà. Donc, ur sɛiɣ wi iqeblen i t-id-issufeɣ. Voilà. Alors, unfeɣ-as ar ṭṭerf, mais nekkini ur tettuɣ ara, lebɣi-inu ilaq-iyi ad d-yeffeɣ. Armi d asmi i s-zemreɣ nekkini ad qableɣ weḥd-i, ula d akkenni mi t-id-ssufɣeɣ tikkelt tamezwarut, i Lezzayer i d-yeffeɣ. Ad d-iniɣ tanemmirt tameqqrant i terbaɛt n ah là là, ruḥen-iyi. Isem-is Si Lhacmi Ɛessad. Netta i yefkan afus d amezwaru. Donc, yessemlal-iyi nekk akked yiwen l'éditeur dihin. Le HCA, c'est le Haut Commissariat à l'Amazighité, que je précise bien. Donc, yessufeɣ-it-id dihin di Lezzayer. Ma dagi, di l'Europe, di Lkanada, ǧǧiɣ-t, d nekk i bɣiɣ ad t-id-ssufɣeɣ, ɛla xaṭer aṭas ayagi yella tura dagi nekk en Europe, bon, sɛiɣ medden i ssneɣ i izemren ad t-id-ssufɣen, neɣ ad yi-ɛiwnen. Donc, ssufɣeɣ-t-id, voilà. Donc, win i d-tesneɛteḍ, d nekk i t-id-issufɣen dagini, mais win i d-iffɣen i Lezzayer, kif kif, vraiment kif kif, ḥaca tteswira i ibeddlen. Tanemmirt, Nura. Dɣa, am akken neẓra, ass-agi d ugur meqqren, wigad i d-issufuɣen, yeɛni les éditeurs, amur ameqqran seg-sen, am akka d-tenniḍ, ur ssinen ara d acu d lqima n yidles, axaṭer ad nesḥissef, aṭas d idrimen kan i ttwalin, dɣa yiwen ugerruj am wagi ur t-id-ssufuɣen ara, axaṭer am akka d-tenniḍ, ttwalin kan ayen ara sen-d-yawin idrimen, ccna kan ma yella d ccḍeḥ kan swayes ara d-awin idrimen. Amek i tettwaliḍ limmer, yeɛni, inaẓuren n teqbaylit ad dduklen deg wabaɛḍ n tdukliwin akken ad d-ssufɣen lxedma-nsen s yiman-nsen, akken ulac win ara ten-ikellxen, yerna ulac win, yeɛni, amek ara m-d-iniɣ, ad yečč tidi-nsen, yernu ur d-issufuɣ ara ayen zeddigen? Acu tettwaliḍ lukan ad d-tili yiwet n tdukli, neɣ inaẓuren ahat yiwwas ad msefhamen? Acu tettwaliḍ? Mkul yiwen, ma testeqsaḍ mkul yiwen unaẓur, ad k-d-yini awufan aṛebbu, akkagi, ad neddukel, ad nexdem lecɣal-nneɣ i yiman-nneɣ akken i ten-nebɣa. Mkul yiwen ma testeqsaḍ akka ad k-d-yini. Mi ma tuɣal ar ṣṣeḥ, ulac yiwen ara yezwiren d amezwaru, allez, kkret tura, aql-i tebɛet-iyi-d. Kul yiwen icuba yarpu, surtout nekkni yellan dagi di lɣerba. Mkul yiwen ilha-d tfukal-ines, ilha-d lhemm-is, ilha-d tazzla, ilha-d ad ntabaɛ kul tiɣmert ǧǧant-aɣ merra. Donc, ila win i ilaq ad ɣ-yesdukel, ilaq un éditeur, neɣ un producteur, neɣ abeɛḍ i yumnen s ccɣel-agi i nebɣa ad t-nexdem, bac akkenni ad ɣ-yesdukel wabɛaḍ, ilaq ad yamen belli ma neddukel nezmer ad d-nefk ayen meqqren, ayen fi nesɛa wid ɣran, nɛuned ar medden i yessnen xir-nneɣ, lḥaṣun, yeɛni lukan aɣ-yeg wabɛaḍ ccan, nezmer, voilà, we can. Dɣa ccɣel-agi mi txedmeḍ, axaṭer dagi, dɣa deg uḍebsi-agi, donc, ccna uzuzen, am akken xedmen akked inaẓuren, dagi ad nwali Mehdi Dalil, netta i ixedmen aẓawan meqqran, daɣen le violon. Ad nwali dagi, yeɛni, d yiwen ccɣel icebḥen aṭas, imi tewwiḍ-d azuzen, ccna-nni, azuzen n zik, yerna terniḍ-as aẓawan n wass-agi, d ayen i s-yernan, yeɛni, ccbaḥa. Anida d-tewwiḍ akk ccnawi-agi n zik, ma dinna di Fransa neɣ di tmurt? Amek i d-yeḍra ccɣel-agi? Axaṭer mačči d ccɣel isehlen akken ad d-tawiḍ akk azal dagi, azal n 11 isefra, n 11 ccnawi. Amek i txedmeḍ, yeɛni, amek i t-id-tleqḍeḍ akk, amek i t-id-tewwiḍ? Xedmeɣ ccɣel quand même, degmi i rriɣ ddehn-iw ad t-id-ssufɣeɣ. Xedmeɣ ddehn-iw i wakken ad d-iffeɣ d aḍebsi ikemlen, ass-a ad s-tqenɛeɣ ayla-nneɣ, wid akkagini yerran lbal-nsen ɣer wayen d-ǧǧan lejdud. Donc, mlaleɣ-d tilawin dagi di Fransa, tilawin tiqbayliyin. Mi diɣenni di tfamilt-iw nekkini, déjà yemma tcennu, setti tcennu, weltma tefka-yi-d, j'ai une cousine diɣen, aṭas di tfamilt-iw, tlawin meqqren, i yezzuznen, donc, voilà, fa yenfic. Lameɛna, aqerru-nneɣ, malheureusement, tettili tatut. Aṭas i ttunt. Ad d-nini, tid i yezzuznen, ɛeddan 60 sna-agi. Ad d-iniɣ, voilà, ɛeddan 60 sna-agi, i zzuznent, deg wasmi ur zzuznent ara, zzuznent arraw-nsent, arraw n warraw-nsent dayen, ur zzuzen ara. Acimi? Axaṭer di lawan-nni n lgirra, tilawin lhant-d d ccna f lgirra. Cennunt d yimjuhad, imjuhad ssufuɣen-d diɣen ccnawi, lhant-d d ccnawi n lgirra. Imiren tin i d aɣbel-nsent. Deg wasmi i tefra lgirra, aṭas n leḥwayeǧ i d-yusan, yeɛni d aɛekkur, ḥebsent-aɣ, aṭas n tfamilin ruḥent ɣer lberrani. Beɛda ar Fransa, di tazwara d Fransa qbel i ɣer i d-ruḥen, nekkini ruḥeɣ-d meẓẓiyeɣ Fransa. Donc, aṭas ayagi tilawin, tifamilin n Leqbayel hujrent-d ɣer Fransa. Donc, di Fransa, usant-d ur ssinent ara déjà ad zzuznent, diɣen ufant-d dagini yella kullec, i llufanat yella kullec, llan iḍebsiyen, tiktabin, ttaɣen-d, d win i isehlen ad ruḥen dagini ar tḥanut i yettnuzun, ad afen acu sen-ihwan. Donc, yerna bɣan arraw-nsen, meḥsub, di lakul neɣ di berra, ad issinen ad mmeslayen tutlayt-agi tafrensist, ad ilin gar warrac, ur ten-ḥeqqaren ara. Donc, am wakkenni, imawlan-nsen xedmen-asen ifadden i wakkenni ad ɛanden arrac irumyen. Di tmurt n Leqbayel, kif kif diɣen, aṭas i d-iruḥen ɣer Lezzayer. U tis snat, tutlayt-nneɣ, akkenni, ccna-agi, tutlayt ideg i d-tusa. Tutlayt-nneɣ imir-nni, nekkini cfiɣ mi qqareɣ di Lezzayer, ur ilaq ara ad nehder s teqbaylit deg ubrid. Neɣ di lakul, llant teqbayliyin, llant taɛrabin, teqcicin. Mi ara d-nehder, ma nehder gar-anteɣ s teqbayliyin, ttuqament-aɣ d buɛfif. Meḥsub am akkenni ansi d-nusa, neɣli deg igenni, neɣ donc, diɣen yella cwiṭ n lxuf, leḥya, mačči asmi, ḥemdullah, xas akkenni di tmurt n Lezzayer, ur nufi ara lebɣi ad necnu, ad d-nini ayen nebɣa, neɣ ad d-nessufeɣ tiktabin akka am tigi. Quand même, le fait neɣra, nekkini ɣriɣ ciṭuḥ di Lezzayer, mais surtout di Fransa i ɣriɣ. Donc, ulac, ur sɛiɣ ara afrag ɣef lmux-iw, acu yehwan, zemreɣ ad s-xemmeɣ, zemreɣ ad t-aruɣ, ad t-id-ssufɣeɣ. Donc, am akkenni, am win d-iffɣen di lḥebs. Dɣa mi d-iḍ a Massa Nura At Brahim, dɣa s tidet-agi d-telliḍ, nettwali d akken tilawin, am akka d-tenniḍ, nezmer ad d-nini si 50 sna d asawen, mazal cfant cwiya ɣef ccna-agi yuzuzen, seddaw 50 sna d akessar, ulac maḍi. Taluft tameqqrant, mačči kan di Fransa neɣ di Lezzayer, ass-agi ula di tuddar n Leqbayel. Amek ara d-tesfehmeḍ ccɣel-agi? Atan ur ffiɣent ara si taddart. Din i d-lulent, sɛant, am akka d-nniɣ, lulent di taddart, zedɣent di taddart, sɛant arraw-nsent di taddart, llant kra ula ɣer Lezzayer ur ruḥent ara, anef-as tura i Fransa. Lameɛna ur ssinent ara ccna-agi uzuzen. Amek ara d-tesfehmeḍ taluft-agi? Mačči i merra. Axaṭer nekkini tigi i d-mmugreɣ, mazal ssnent ciṭuḥ, mais cfant f kra, cwiṭ kan i f i cfant. Dinni i xedmeɣ nekkini ccɣel ameqqran, ɛla xaṭer kemmleɣ-asent. Kemmleɣ-asent i tezlatin-nni, ma cennunt ɣef lferḥ neɣ ɣef lqerḥ neɣ ma cennunt ɣef wayen i tent-iqerḥen, neɣ cennunt ma zhant, neɣ, isem-is, ciṭuḥ kan, ciṭuḥ kan i lḥaǧa i yellan d azuzen n zik, cfant kan ɣef cwiṭ. Akka. Donc, ɣef wayagi i bɣiɣ ad d-ḍewreɣ i tmurt n Leqbayel, parce que nniɣ-as akkagini ad d-awiɣ mkul tiɣmert, yerna ad waliɣ ma yeɛdel, d acu i zzuzunt, d acu i ttɣennint i llufan. Anti akk tamawin i teẓriḍ di tmurt n Leqbayel? Ma yella kan di tama n Tizi Wezzu, d Ɛin Lḥemmam, neɣ truḥeḍ anda nniḍen? Tilawin i d-mmugreɣ, lketṛa di Ɛin Lḥemmam neɣ di Micli, donc tamurt-iw, donc ssneɣ lɣaci di tfamilt-iw, donc dinna lketṛa. Bgayet diɣen, tilawin n Bgayet i ssneɣ dagini, ssneɣ kra n werbaɛ akkenni meqqer n Bgayet, donc ufiɣ tilawin i yecfan. Justement, dayem ttarraɣ-as tajmilt i yiwet n tmeṭṭut deg-sent, ɛla xaṭer si bda fukeɣ, yeɛni skerseɣ-tt, d acu i yi-d-tecna, acu i yi-d-tenna. Mazal i d-yeffiɣ uḍebsi-agi-nni uzuzen, tehlek. Tuɣal meskint Alzheimer, ur teẓri anda tedda, ur tɛeqqel yiwen, ur teẓri anda tezdeɣ. Safi nniɣ-as, c'est urgence, ɣiwlet. Aṭas n tlawin akkagi-nni, n yemɣaren, n temɣarin, ttruḥun, ttawin yid-sen cwiṭ n ugerruj-nni nesɛa, ttawin-t, llan wid i t-ittawin yid-sen. Nekkni ma d agella ur t-nejmiɛ ara, ur s-ngi ara leqrar, d nekkni i iḍelmen. Donc nniɣ-as atan tura nekkini sɛiɣ yiwet n lḥaǧa tamecṭuḥt gar ifassen-iw, ilaq ad tt-id-skemmleɣ ayen i ilaqen, ad tt-xedmeɣ akken ilaq, ad sdukleɣ, akken i s-qqaren Iṛumyen, l'utile à l'agréable. L'agréable d ccna, d azuz n tyemmat, ad isel wabɛaḍ ṣṣut n yemma-s, tdeɛɛu ɣur At Ṛebbi, ad t-iḥrez irkul, voilà, ad yeṭṭes yis llufan yethenna. L'utile, l'utile d win i d ameqqran. Lukan ma d agella ayen i sɛiɣ ɣur-i ur t-srewleɣ ara, dɣa dayen, ladɣa dayen. Donc d tiqit n waman kan i d-wwiɣ, rriɣ-tt ɣer lebḥer, tiqit-inu ɣer lebḥer. Donc ilaq lebḥer ad t-neččar, nekk yiwet tiqit kan i sɛiɣ. Tiqit-inu attan wwiɣ-tt-id. Tajmilt-im d tameqqrant, dɣa acu icebḥen am akka tewwiḍ-d, yeɛni, ṣṣut, yeɛni ṣṣut n lejdud, ṣṣut n tyemmatin n lejdud, am akken turiḍ, axaṭer ass-agi tura, am akken nettwali, tella tira. Zik-nni d tamawit kan, d l'oralité, ula d icennayen inaẓuren, zik-nni 45 tours, 33 tours i d-ssufɣen aḍebsi, sin akin ffɣent les cassettes, les CD, tura tella tira. Amek i tettwaliḍ? Llan daɣen wiyaḍ ass-agi, ak-qqaren, ilaq d tira kan, netta-nni lḥal tamawit neɣ ccfawat timenna-agi, l'oralité, d nettat i d-ijemɛen taqbaylit-nneɣ acḥal n leqrun. Ass-agi daɣen ilaq tira, kemmini tesdukleḍ-ten di sin, akka. Ayagi d ayen ilhan aṭas. Acu twalaḍ kemmini, yeɛni, axaṭer ass-agi llan kra i k-qqaren d tira kan, am akken ak-qqaren l'oralité yeǧǧa-tt lweqt. Netta tura ḥatta taqbaylit i tt-yeṭṭfen d tamawit, d l'oralité. Acu tlaq tira ass-agi? Amek i tettwaliḍ, yeɛni, s yiwet n tmuɣli n tmusnawt deg uḥric-agi, sociologie? Am akka d-tenniḍ, tutlayt-nneɣ, amezruy-nneɣ, kulci tutlayt, d lhedra i yeqqim ar ass-a. Acḥal n wid i iɛeddan fell-aneɣ ɣef iqerra-nneɣ, ar iḍ-a mazal-aɣ, quand même neẓra ansi d-nekka, neẓra, nessen, wagini, l'oralité-nneɣ, wa yeqqar-it i wa, wa yettɛawad-it i wa. Zik-nni nḥekku-d timucuha, nḥekku-d tiqsiḍin, nḥekku-d tilawin diɣen gar-asent heddrent ɣef kullec, voilà. Donc, newwi-d. Mi tura aql-aɣ nessaweḍ, kečč aql-ak di Marikan, Mehdi u Kanada, nekk aql-i di Fransa, aql-aɣ neddukel-d aɣ-walin di tmurt. Donc, leǧnas i merra ssawḍen, ulin s igenni, leǧnas, mačči kan. Donc, tira-yagi d ayen izwaren yakk, d ayen izwaren i ilaq ad t-nexdem. Tira ilaq ad naru. Qqaren-as wi bɣan, akken i s-yenna-yas umerḥum, ma s-yeɛfu Rebbi, yenna-yas wi bɣan tamaziɣt ad yissin tira-s. Donc, ilaq ad naru. Ilaq win issen, xas win ur nessin ara mliḥ, ad yaru, wiyiḍ ad t-walin, ad s-mlen, ulac uɣilif. Donc, wagini, j'ai pris conscience, justement, de par ma formation, de par le fait aql-i en Occident, acḥal, des dizaines d'années-agi. Donc, faqeɣ belli tira nufa, icuba-yi Rebbi, nessen kter, neɣra kter tiktabin deg umezruy, ad d-iniɣ nekkini tura mi lliɣ di Fransa, acḥal n tektabin i ɣriɣ, ssneɣ imusnawen-nsen n zik, ssneɣ wid i d-yeffɣen, ǧǧan-d tamedyazt tameqqrant, ǧǧan-d, nekkni nebda-tt, Si Mɛemmri, s-yeɛfu Rebbi. D netta i d amezwaru, ɣef akka walaɣ, Fiɛawen diɣen. D nitni d imezwura, ǧǧan-aɣ-d tira, am akkenni kksen-aɣ asalu, rẓan-aɣ asalu, nitni d imezwura. Donc tura ilaq ad naru, mais l'oralité, nekkini ttɣenniɣ, donc l'oralité ur yi-tt-tekksen. Ulamek i d-iniɣ l'oralité. Et puis mi xedmeɣ aḍebsi-agi, xedmeɣ-t d'abord ay fehment tlawin, ad fehment yakk tlawin n tmurt n Leqbayel. Tid yeɣran neɣ tid ur neɣri ara. Surtout tid ur neɣri ara, tid yeɣran zemrent iman-nsent, ur yeḥwaǧent ara. Donc, sleqḍeɣ-d irkel ayen i ufiɣ, kemmleɣ-as, umbeɛd xedmeɣ-ten, amek ara d-nini, par thème. Xedmeɣ-ten par thème. Ufiɣ-d deg wannect-agi akk ttɣennint tlawin uzuzen, ufiɣ-d tlata temsal. Tlata temsal i d-ufiɣ, yeɛni, ilaq-as, fkant-as azal. Azal ameqqran. Alors, tlata temsal. Tamsalt tamezwarut, tin i imeqqren aṭas, tameṭṭut tecna, mi ara tcennu i llufan, tḥekku-yas acu yellan deg wul-is, tḥekku-yas d acu yellan di lmux-is i tessaram, d acu i tessaram i yiman-is, d acu i tessaram i warraw-is, liḥala deg tella, adegger ideg i tella, lxilaf, ddunit, ɣef ddunit, aṭas, aṭas tameṭṭut, d nettat i ɣ-isseɣren f ddunit, surtout nekkenti tilawin, ur nettɣimi ara d baba-tneɣ, d yemma-tneɣ i nettɣimi, d nettat i ɣ-d-immalen, d nettat i ɣ-d-ittawin lemɛani. Donc, tameṭṭut i ijemɛen, qqaren la gardienne des traditions. D ṣṣeḥ awal-agi-nni. D nettat i ijemɛen, d nettat i icudden taɛezzult-nni, tejmeɛ-itt armi tt-id-nufa ula d nekkni. Donc, tura nekkni, nwerret-d deg-sen, ilaq nekkni ad neǧǧ i wiyaḍ ad werten deg-neɣ. Le fait-agi i d-rni d-kemmleɣ taktabt, bɣiɣ quand même ad t-id-sfehmeɣ, ssetbaɛeɣ taktabt, taktabt tedda d uḍebsi. D'ailleurs, akken i ttnuzun jmiɛ, yiwen, tedda d uḍebsi, axaṭer bɣiɣ ad sfehmeɣ, ad s-fkeɣ lqima i uzuzen-agi-nni n llufan. Donc, sfehmeɣ-d ciṭuḥ nekkini. Llan diɣen imusnawen-nneɣ i d-yuran zdaxel-nni, diɣen-nni, nitni fkan-d tamuɣli-nsen f ccɣel-agi. Diɣen-nni, bɣiɣ ad d-nuɣal ɣer umeslay-nni n tira. Bɣiɣ ad ten-id-ǧǧeɣ di tektabt, uran isefra-agi uzuzen, akka ar zdat, wa tameṭṭut ahat ad tebɣa ad ten-teḥfeḍ, ad ten-taf, sya d asawen ahat ad ilin wid ara yeɣren, bɣan ad xedmen ccɣel ameqqran ɣef wayagi, ad afen ciṭuḥ ayen i yi-zwareɣ, ad t-id-afen. Yerna nekkini aql-i di Fransa i ɛaceɣ. Donc, ssneɣ d acu i d aɣbel n twaculin-nneɣ, ssneɣ iɣeblan i ttmagarent mi ara ruḥent ad dawint mmi-tsent neɣ yelli-tsent ɣur ṭṭbib. Tella yiwet n lfekra, mmektiɣ-tt-id, ad tt-id-ḥkuɣ quand même. Yiwen wass tessawel-iyi-d yiwet n teṭbibt, taṭbibt n llufanat, dans le cadre n lxedma i sɛiɣ, donc d nekk iwumi d-tessawel, ad yi-d-tciwer. Tenna-k a Nura, ad kem-ciwreɣ, ɛla xaṭer aql-aɣ nesɛa yiwen n llufan dagi di Fransa, ma yili yella wi ẓran llufan iɛedda fell-as lbaṭel, neɣ kkaten-t imawlan-is, neɣ tella lḥaǧa yid-s, qqaren-as la DDASS. La DDASS tettjemmiɛ-d llufanat-agi-nni, tekksen-ten i imawlan-nsen, i wakken ad beɛden. Alors, bɣan llufan-nni, parce que tesɛa yiwet n tmeṭṭut qui venait d'avoir un bébé d amecṭuḥ, tusa-d temɣart-is si tmurt, et tamɣart-is nettat i t-id-tettlen. Et alors, la pédiatre-agi-nni ma truḥ, tettruḥu s axxam, tẓer llufan dagi, ccehr amezwaru ma d-ilal llufan dagi, taṭbibt neɣ la puéricultrice tdellu fell-as presque kul yumayen, ad twali ma itett, ma tameṭṭut tessen amek i s-txeddem, tout ça. Donc, tettruḥu s axxam, teẓra-t-id, tufa-t tettli-t setti-s. Donc, tettli-t am akken i tettel zik-nni, ifassen, iḍarren, kullec. Teffeɣ-d syenni, tessawel-iyi-d, texleɛ. Tenna-k nebɣa ad nexdem le signalement, ɛla xaṭer llufan-nni ttabaɛeɣ, ufiɣ-t tcudd-it, tcudd, acuddu-agi amzun d rrebg. D rrebg. Tcudd-it, cuddent-tt yemma-s akked setti-s. Rrant-tt ar dduḥ, donc d acuddu. Tenna-k ad ten-sinyaliɣ. Nniɣ-as, amek ur tcudd? D acu i tcudd? D acu? Amek? Tenna-k s yiwen ubeḥnuq akkenni, tenna-k tdewwer-it, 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 tenna-k yuɣal. Nniɣ-as, a yelli, rǧu, berka. Balak. Sfehmeɣ-as d acu i d tuttla. Diɣenni sfehmeɣ-as nitni di leɛwayed-nsen. Akka. D acu sɛan leɛwayed-nsen, ideg nekni diɣen nwehhem acimi i xeddmen akkagi-nni i llufanat-nsen. Donc, skefleɣ-as-d ula d nettat lɛib i sɛan d nitni. Et puis, sfehmeɣ-as-d ɣef dduḥ n zik, fkiɣ-as, ceggɛeɣ-as la photo. Ledwaḥ-nni nesɛa zik, akkenni, ṛṛuda uṛemman neɣ n tasaft neɣ ẓriɣ ara wacu i tt-icudden, donc ur tesɛi ara iran anda llufan. Nniɣ-as, en plus, dduḥ-nni, mi ara d-tezzuzun yemma-s, yeṭṭes, imi ad d-yaki, yezmer ad d-yeɣli ma ur icudd ara. Nniɣ-as, yerna di tmurt n Sénégal neɣ l'Afrique de l'Ouest, ttawint llufan ɣef uɛrur, ttcuddunt-tt diɣen. I tura yennulfa-d d la mode dagini, snulfan-d les kangourous, bac ad awin llufan, nniɣ-as nekni nezwar-iken, amek i nettcuddu llufan. Lḥaṣun, voilà, mačči d wagi d yiwet teqsiṭ, ma aṭas teqsiḍin i yellan, bac akken ad d-iniɣ, dagini sɛiɣ ccɣel ara xedmeɣ, i xedmeɣ déjà, xedmeɣ déjà la formation di lakulat des infirmières, d'assistantes sociales, bac akken ad sent-nehḍer, ad issinent leɛwayed-nneɣ i llufan. Donc, voilà, wagini yedda-d akkenni, nniɣ-as ur nesɛi ara azuzen n llufan, ur d-ǧǧaǧǧaɣ acemma, sɛiɣ kra i jemɛeɣ akkagini rriɣ-t ɣer ṭṭerf, ilaq tura ad t-id-ssufɣeɣ. Voilà, donc bɣiɣ ad yeqqim. Bɣiɣ ad yeqqim, bɣiɣ ciṭuḥ-agi-nni n wayen umi zemreɣ, xedmeɣ-t. Yerna ilaq ad nɛeddi ɣer tira, yerna ilaq, ma mačči d nekkni, ma nurǧa abeɛḍ ara ɣ-d-ifken, ara ɣ-d-iɛawnen, ara ɣ-d-ifk afud i wakken-nni ad nleqqem deg umezruy-nneɣ, d tmussni-nneɣ, deg wat zik, iḍul s anga nruḥ. Ulac, mi tebɣiḍ ad txedmeḍ ccɣel-ik, xdem-it s ufus-ik, ur ttkal ara ɣef wiyaḍ, ayagi. Dɣa tanemmirt ɣef umedya-agi d-tenniḍ, imi tɛawneḍ tameṭṭut-agi, axaṭer aṭas ur nessin ara leɛwayed-nneɣ, idles-nneɣ, ayagi d yiwet n temsalt s uzal-is, dɣa atan kemm deg uḥric-agi, tameṭṭut-agi, atan tsellkeḍ-tt-id, tili as-kksen mmi-s, d yiwet n taluft. Dɣa kemmini am akka d-nniɣ, tjemɛeḍ-d ccnawi-agi deg uḍebsi akken ad d-qqimen, yerna turiḍ-ten, ayagi d ayen ara d-iqqimen i leǧyal i d-iteddun, am akka d-tenniḍ, i wakken tiwaculin-agi ama zedɣent di Lezzayer neɣ di tmurt n Leqbayel neɣ di tmurt n Fransa, sya d asawen ur ttafent ara tisebbiwin akkin ulac ccna uzuzen, axaṭer atan yella. Ala win ur nebɣi ara, yebɣa ad d-yawi tameslayt nniḍen, tinna d tamsalt nniḍen. Uqbel ad nessuter ad ɣ-tezzuzneḍ akka cwiṭ ccnawi-agi ma tebɣiḍ, deg udlis-agi, di twerqet tis 11, mi d-tenniḍ traduire c'est trahir, yeɛni win ara ixedmen tasuqilt, am akken mačči d, yella wayen ixuṣṣen. Amek i tettwaliḍ di la traduction-agi, d kemm i tt-ixedmen neɣ d albaɛḍ i tt-ixedmen? D acu tettwaliḍ ma txedmeḍ tasuqilt si teqbaylit ɣer tefransist, amek i tettwaliḍ taluft-agi? Isem-is déjà, ad d-iniɣ acimi i tt-xedmeɣ, la tasuqilt-agi neɣ la traduction. Meɛna xaṭer am akka d-nniɣ, nekkini aql-i dagi-nni, atmaten-nneɣ i yellan dagi-nni ḥwaǧen diɣen lḥaǧa, Iṛumyen ilaq-asen ad aɣ-fehmen. Ma ilaq aɣ-fehmen, d nekkni kan asen-d-yawin di tutlayt-nsen tamussni-nneɣ, amek. Donc, xedmeɣ-tt, sterǧmeɣ-tt. Ssutreɣ i yiwen, ur s-nniɣ ara ma xas ad d-rreɣ isem-is, mais yiwen umedyaz ameqqran nneɣ n Leqbayel, ssutreɣ-as, nniɣ-as ad k-d-fkeɣ tizlatin-agi i d-sqeɛdeɣ, bac akken i t-id-tterǧmeḍ s tefransist. Yenna-k, awi-yi-d tafransist, am tt-id-sterǧmeɣ s teqbaylit. Yenna-k, ma d taqbaylit rreɣ ɣer tefransist, jamais. Donc, comme ilaq-iyi ad ddu s tefransist, yerna dagi-nni diɣ nettruḥu les associations, di lakulat, ad hedreɣ, ilaq ad sen-d-ǧǧeɣ lḥaǧa ara ɣren. Akka. Sakin, donc, xedmeɣ-tt nekkini i tt-ixedmen, la traduction nekk i tt-ixedmen, mais sfehmeɣ-d justement deg wawal-agi, nniɣ-d, traduire, c'est trahir. Ɛla xaṭer la métaphore, mkul tutlayt tesɛa tamuɣli-ines di lmux-is, tesɛa d acu la métaphore, amek i tettwali zdaxel lumuṛ. Isem-is tizlatin-agi, la poésie-agi tlul-d deg iẓerman n tlawin n Leqbayel i d-truḥ. D lekdeb, ulac di tutlayt tafrensist lhedra i yellan, awalen, le vocabulaire, bac akkenni ad d-beggneɣ ansi d-truḥ, amek-itt ṣṣifa-s, amek-itt lqerḥ-ines, lferḥ-ines. D lekdeb, ulac. D acu? Ɛerḍeɣ iman-iw, ɛerḍeɣ ad xemmeɣ quand même d ṣṣeḥ, ttmeslayeɣ tutlayt-nneɣ, ttmeslayeɣ tutlayt tafrensist, donc zemreɣ ad xemmeɣ di snat yid-sent, zemreɣ ad xemmeɣ di lmux-iw amek ara yefhem bab-is. Comme justement ttruḥuɣ, xedmeɣ aṭas di le domaine-agi-nni de traduction, d'interprétariat, xedmeɣ deg-s. Donc faqeɣ-as amek Iṛumyen ara ɣ-fehmen. Tufiḍ ttawil. Ufiɣ ttawil, aṭas n leḥwayeǧ ideg nemxalaf, aṭas n leḥwayeǧ. Ad d-fkeɣ yiwen l'exemple kan akka. Iṛumyen dagi, ma ttnaɣen llufan-nsen, as-qqaren, muqel-iyi-d s allen, winna yessetḥa yugad, isers i uqerruy-is, parce que yettnaɣ-it baba-s neɣ yemma-s. Donc isers i uqerruy-is. Qqaren-as, muqel-iyi-d, muqel-iyi-d s allen, heddreɣ-ak-n, muqel-iyi-d. Nekkni, mi ara ɣ-ineɣ baba-tneɣ neɣ yemma-tneɣ, ilaq ad nsers iqerra-nneɣ. Ad tebriḍ i wallen-ik. Akka. Wagini nitni wehmen deg-neɣ, acimi mi ara heddren i warrac-nneɣ di llakul, arrac-nneɣ srusuyen akkagi iqerra-nsen. Donc, yettusemma ur sɛin ara la politesse warrac-nni. Armi, voilà, donc, leḥwayeǧ akk am tigi i d-nessefhameɣ. Non, axaṭer nekkni ɣur-neɣ, ma d agla ixẓer-ik-id, meḥsub ma akken d-irma fik, ur k-ugadeɣ ara, ur k-ḥwaǧ, voilà. Alors que nitni ɣur-sen, non, belli tesliḍ-iyi-d, belli, voilà. D wagi, tura di tsuqilt-agi, mačči d tameslayt kan ara d-tessuqleḍ, ara d-terǧmeḍ, axaṭer yella daɣen yidles, daxel tmeslayt yella yidles, i wakken mačči kan d tameslayt, d ayen akken yellan daxel. Akka, mačči d, s tidet, ay rnu taɣawsa yelhan, am akka d-tenniḍ, i wakken iberraniyen ad issinen idles-nneɣ, ma ad t-ɣren s tefransist. Daɣen i tura d iqbayliyen ilulen di Fransa, ahat ur ttmeslayen ara tafransist, ad fehmen. Ayagi d ayen igerrzen s waṭas, i wakken ad neldi tawwurt i yidles-nneɣ, akken wiyaḍ ad ɣ-issinen. Dɣa ma tebɣiḍ akka tura, ad ɣ-d-teɣreḍ yiwen usefru, neɣ ma tebɣiḍ ad ɣ-tezzuzneḍ ciṭ, akken i m-yehwa. Atan, imi kemm aql-akem d tacennayt, d tamedyazt, amek ara m-d-iniɣ? Iniɣ, yettusemma, ccɣel-agi-nni ɣef uzuzen, mačči d ajdid i d-yusa ɣur-i. Ɛla xaṭer tamsalt n llufan, tamsalt i yeɛnan, i iḍurren, i yennulen. Ila meɛna akken, tajmilt-im d tajmilt tameqqrant, tajmilt tameqqrant imi txedmeḍ ccɣel-agi, tewwiḍ-d azuzen-nni, teǧǧiḍ-t-id agi d ccɣel, yeɛni tewwiḍ seg wayen akka i d-ǧǧan lejdud, tajmilt-im d tameqqrant, ur teǧǧiḍ ara ayen akken i d-ǧǧan lejdud ad iruḥ. Wagi d azal ameqqran i wayen i txedmeḍ, ad nini tanemmirt aṭas. Justement, ḥemmleɣ, ttawiɣ-d dayem di tezlatin-inu, ttawiɣ-d tamusni-nneɣ n zik, ssefhameɣ-tt-id s tutlayt n yemma, tamaziɣt-nni i neqqar tura ass-agi di tesdawit-nneɣ, s wakken ara tt-nefhem ass-agi, voilà, akken i tt-id-ttawiɣ. Mi ttawiɣ-d, justement, asefru-agi-nni, neqqar zik-nni, wi bḍan tasa d way turew, lǧent am d n tḥermas. Donc, deg wawal-agi, c'est beaucoup, hein? Lqay, lqay. Donc, xedmeɣ tizlit, cniɣ-tt nekk akk avec une fille, avec un enfant. Nniɣ-as, aḥeqq iziri tejbed deg-i, ɣef wudem-ik a mmi, ay bubbeɣ ay bubben yejga. Rebbaɣ-k am yizem aweḥci, lmeṣbeḥ-iw unsi-yi, tasa-w fell-ak tettfafa. Ɛemmdeɣ fell-ak ma ndafeɣ, ul, ɛemmdeɣ fell-ak, ɛemmdeɣ fell-ak ma nḥafeɣ, ulamma ndafeɣ, akken ad iyi-d-timɣureḍ. S tafat n wudem-ik i ttwaliɣ, di ṭṭlam mi ara yiliɣ, s wallen-ik i yi-d-tjerḥeḍ. Teẓriḍ, texẓreḍ-iyi-d ɣer wallen, ẓriɣ d acu i k-iqerḥen, nɛawez di sin lyali. Fkiɣ-ak ayefki-inu, ṭṭfeɣ-k deg irebbi-inu, win ur njerreb ad s-nini. Tanemmirt, tanemmirt. Asmi tebdiḍ tleḥḥuḍ, d isem-iw ay d-tezwareḍ. Anda ara ǧǧeɣ lferḥ-iw? Asmi tebdiḍ tettedduḍ ɣur-i i d-tleḥḥuḍ, d iṭij iceɛlen ussan-iw. Tagi d tayemmat i mmi-s neɣ i yelli-s. Tanemmirt aṭas, yecbeḥ aṭas, tanemmirt, tanemmirt. Yella wayeḍ. Nniɣ-as mi ilul unebdu ay lulen yitran. S tafat-nsen d axxam-iw iḍwan. D itri amezwaru ay yekksen ṭṭlam. S tafat-ines ay yecbeḥ uxxam. Xas axxam-nni leḥzen d lsas-is, mi d-ilul itri, nettwali s udem-is. Itri amezwaru fell-as nettagad, nurǧa-t ad yimɣur, ad s-nili lmendad. Mmi amecṭuḥ, mmi amecṭuḥ iwumi dɛiɣ ṣṣeḥḥa d lehna-s, sliɣ ur medden ttheggayen tameɣra-s, Xas nekk ɣabeɣ, xas ma teɛreq-iyi ṣṣifa-s, xas nekk ḥezneɣ, ruḥ a yemma kmes-iyi lwas. Lbarud d tlili-w nnan-iyi-d d tameɣra. Yendaf-d wul-iw, ɛiwen-iyi a yemma, ma lliɣ d yelli-m, ruḥ d laf tasa. Nnan-d smeɣren, ɛerḍen yakk lumma. Aqcic d amecṭuḥ ur ifaq ara. Ttxil-m weṣṣi-ten ur t-sserfuyen ara, ulac ad yettru, ur n-ttsemmiḥeɣ ara. Nnan heggan-as, selsen-as aqendur, lameɛna yeḥzen s ṣṣifa umeḍrur, yecqa-yaɣ wassen. Yecqa-yaɣ wassen, ad yeqqel ad yimɣur. Voilà, di lxaṭer n tyemmatin i merra. Aṭas, tanemmirt aṭas. Imi seg wul n tyemmatin, am akka d-tenniḍ, seg mi ad d-ikker d aqcic, d llufan, d aleqqaq, alamma d asmi ara yimɣur, tasa n tyemmat tettergigi, am akka d iḥulfan n tyemmat, d iḥulfan lqayen, imi am akka d-nniɣ, azuzen-agi, axaṭer daɣen, ma twaliḍ, yeɛni s yiwet n tmuɣli n wass-agi n tussna, la science, la psychologie, d ayen i yettaken lǧehd i llufan-nni, axaṭer yeṭṭeḍ-d ayefki n tyemmat, yerna yeṭṭeḍ-d tameslayt n tyemmat, yesɛa s wacu ara iqabel ddunit-is, akka. Mačči ma yili tekkreḍ di tmeslayt taberranit, ur tesɛiḍ ara iẓuran, ayaḍ ur d-yusan ad k-yawi. Acimi zik-nni tella lmizirya, yella uxaṣṣi aṭas, aṭas n wid i ixuṣṣen, vraiment. Nekkini cfiɣ di lmizirya. Lameɛna nesɛa ifadden i wakken ad nelḥu, i wakken ad nessirem, ur ɣ-iruḥ ara usirem. Nesɛa ifadden, nessaweḍ-d ad nɛaned, ad neḥfeḍ, ad nelḥu, ad neṭṭef lkuraǧ, axaṭer nugem-d, neswa-d gma-tneɣ tidi-ines, voilà. Akka, tanemmirt, tanemmirt s waṭas. Dɣa, a Massa Nura At Brahim, tenniḍ txedmeḍ akken deg uḍebsi akked Yidir, ad fell-as yeɛfu Rebbi, ldisk-nni i warrac, Le Petit Village. Dɣa nettwali lxedma-nni txedmem di lawan-nni d agerruj, ar ass-agi tizlatin-nni, ma asent-tesleḍ, d agerruj. D acu kan, seg imiren, ulac acu d-yellan nniḍen. Aṭas inaẓuren i yecnan, ttwassnen di ccna imeqqranen, lameɛna cennun kan i yimeqqranen. Ass-agi di ccna n teqbaylit, mačči aṭas i ixemmen akka ad xedmen tizlatin i warrac. Ahat balak mačči d ayen isehlen, axaṭer ilaq daɣen yiwen ad yissin tapidagujit, d acu ara s-yini i uqcic, d acu ara s-yini. Ma yella kemmini tettxemmimeḍ sya d asawen, axaṭer tura tewwiḍ-d azuzen-agi, azuzen n tyemmatin d temɣarin, ma yella am uzuzen-agi ad yili ccnawi i warrac am akken i t-txedmem deg uḍebsi-nni Le Petit Village. Acu tettwaliḍ di ccɣel-agi, lukan ad d-yeḍru sya d asawen? Ama d kemmini neɣ d wiyaḍ, yeɛni d tikti kan i d-yusan akka deg uqerru-w, nniɣ-as ad kem-steqsiɣ. Ad k-d-iniɣ qbel yiwen wawal ɣef uḍebsi-agi d-tudreḍ, Le Petit Village. Tanemmirt. Mi nexdem akked warrac, xedmeɣ yid-sen aseggas, aseggas kamel. Sḥefḍeɣ-asen yiwet yiwet, nnefṣ n warrac, llan warrac, llan teqcicin i yecnan deg uḍebsi-nni. Llan wid iheddren ciṭuḥ taqbaylit, mi lketṛa deg-sen ur heddren ara taqbaylit. Dinna i ḥefḍen taqbaylit, di ccna-nni. Ɣef wayen i fi qqimeɣ yid-sen aseggas, déjà sefhameɣ-asen-d la métaphore, bac akken sefhameɣ-asen-d, ilaq ad fehmen ayen acu cennun, ad fehmen d acu i yebɣa ad d-yini, mais comme d leḥwayeǧ ur walan ara dagi s wallen-nsen, ilaq ad sen-d-awiɣ un tableau, ad sen-d-awiɣ, ad sen-d-sfehmeɣ. Donc nemsefham akkagi akked Yidir, ilaq ad ɣren warrac ayen akk i d-cnan, ḥefḍen-t. Le vocabulaire-nni akk i yellan di tezlatin, ḥefḍen-t warrac akked teqcicin. Donc déjà, yiwen n uqcic deg-sen d'ailleurs, yecna umbeɛd weḥd-s. Umbeɛd yecna weḥd-s. Mačči d ccɣel isehlen. Nniɣ-am mačči d ccɣel isehlen, axaṭer ma yella ur ttmeslayen ara tameslayt, yerna teqqimeḍ akka yid-sen aseggas, yeɛni tajmilt tameqqrant i wayen txedmeḍ, d wid ixedmen akk akkid-m, axaṭer mačči d ayen isehlen. Enfin, surtout Yidir, c'était son idée, d netta i d amezwaru, nekkini ssutren-iyi-d ttekkiɣ, c'est tout. Tura imi yi-d-tenniḍ ma txemmeḍ ad taruḍ. Teẓriḍ, lukan ad iḥess wabɛaḍ i yiman-is, ad iḥess lakk ad iwali, isem-is, isennanen i yellan, ad nserreḥ i kullec. Ur ncennu, ur nessefruy, ur neqqar, ɛla xaṭer ccɣel i ilaq ad t-nexdem di xemsa yid-neɣ neɣ deg wacḥal, di tmura yetqeddmen, afennan, amedyaz, amaru, mačči weḥd-s i ixeddem. Mkul yesɛa ccɣel-is, yeɛni, am win ay ixedmen aḍebsi-nni, ad ixdem la jaquette, ad ixdem, ad iẓer anda t-id-issufeɣ neɣ d acu, win normalement, win mačči d ccɣel-iw. Donc, d ccɣel ameqqran wagini. Diɣenni, yella wayagi, yella diɣen, ilaq, amek ara d-iniɣ, dagi di Fransa, enfin, yirkul i tmura n l'Europe, neɣ des Amériques, neɣ d acu, kif kif. Anda llan idrimen, tout est possible. S tidet, laqen ttawilat. Idrimen, tout est possible. Di Lezzayer, xas wid yesɛan idrimen zik-nni, c'est pas possible pour nous. Xas wid yesɛan. Tura, il y en a qui sont pas intéressés. C'est-à-dire, llan lecɣal-agi-nni, wid i ifaqen s wayagi, wid i iḥruran s wayagi, d ifennanen, d imedyazen, wid i ixeddmen ɣef la culture-nneɣ, wid i ixeddmen ḥruran, bɣan akkagi. Mi wiyaḍ i yesɛan d idrimen, yessexdamen idrimen, sɛan ayen nniḍen i ten-inefɛen, i yi-d-lhan. Ur ttcerigen ara s ccɣel-agi. Mazal ur nemlal ara, mazal, voilà. Ur nemlal ara, neɣ ahat ur ttcerigen ara s ccɣel-agi, axaṭer ttwalin ayen ara sen-d-yawin lfayda, ayen ara sen-d-yawin aṣurdi. Les commerçants, un commerçant. Tura ak-d-iniɣ, par exemple, mi ara nexdem aḍebsi, neɣ un spectacle, les associations i ixeddmen, i yetturganizin, llan wid ẓran d acu d lqima, mi ur sɛin ara les moyens. Akka. Llan wid xas sɛan les moyens, ak-d-inin, aha kan xdem akkagi, fiḥel ma yedda-d, par exemple, ad yi-d-inin, le piano, iwacu ad d-tawiḍ apayanu, ɛni ma tewwiḍ-d apayanu, kan derbuka akked win, iḍul s anga nruḥ. Iḍul s. Nekkni nesɛa, j'ai des choses en chantier. J'ai plein de choses en chantier. Mais ilaq ad yili willan yumen. Nekk ur ḥewwseɣ ara f yidrimen, ccɣel-agi xedmeɣ, xedmeɣ-t i Txedmeḍ i yidles, txedmeḍ i teqbaylit i txedmeḍ, s tidet. Xedmeɣ-t, nniɣ-d, werteɣ-d ad ǧǧeɣ lwert-inu. Wa, final. Ur sɛiɣ ara lqanun ad awiɣ yid-i lḥaǧa. Donc, xedmeɣ-tt, mais bon, voilà. Sinon, bien sûr, llant, sɛiɣ lḥaǧa i iwejden, justement pour les enfants, tewjed. Maintenant, ilaq ad waliɣ amek. Nessaram ad tafeḍ tawwurt, ad tesɛuḍ ttawil amek ara t-id-tessufɣeḍ, axaṭer mačči d ayen isehlen. Yella aussi ccnawi i ncennu di tmeɣriwin, i lḥenni, les rites, tibuɣarin. J'ai ce qu'il faut. J'ai ce qu'il faut. Demain, ma yella wi d-yennan, demain, je suis prête. Ihi nessaram ur yettɛeṭṭil ara ad d-tessufɣeḍ akk, imi d agerruj am akka ccɣel-agi, axaṭer d wagi d ttawil swayes ara nejmeɛ tameslayt-agi-nneɣ, yeɛni ccɣel-agi txedmeḍ, d abrid i d-yenǧer Dda Lmulud, Ṭawes Ɛemruc, Jean Ɛemruc, Bulifa, jemɛen-d agerruj, yeɛni di teqbaylit, ama d tamedyazt, ama d ccna, ayagi d ayen yesɛan azal meqqren i wid i d-iteddun. Tudreḍ-d Ṭawes Ɛemruc, ad tt-yerḥem Ṛebbi. Ṭawes Ɛemruc di Fransa i d-tban, c'est une grande cantatrice. Di Fransa. D Iṛumyen i s-ifkan, i s-illin tawwurt, le théâtre. S tidet, s tidet. Ama tajmilt tameqqrant imi tejmeɛ ccnawi-nni zik teqbaylit, ayagi d agerruj ameqqran. Bien sûr, mais bien sûr, tajmilt i nettat. Mais bɣiɣ ad d-iniɣ, ilaq ad nesɛu nnif. Voilà. Ur nettraǧu ara d medden, d nekkni, d nekkni. Nekkni, nekkni. Ur nexdim ara lḥaǧa, nekkni ur sɛiḍ wa ɣ-tt-id-ixedmen. S tidet, a Mass-agi, taqbaylit-agi d nekkni teɛna taluft, d nekkni ad ilhun yis, nekkni d arraw-is, am akken d tayemmat, nekkni d arraw-is, d arraw-is ad ilhun s yemma-tsen. Dɣa ad d-nuɣal, ma yehwa-yam ciṭṭaḥ, ar ccna, ar taggara iseggasen-agi, ahat tura 30, 40 iseggasen-agi tkecmeḍ s annar-agi n ccna. Amek i tettwaliḍ ass-agi ccna n teqbaylit, yeɛni aseggas-agi 2020, ayen akk i d-teddiḍ alammi d ass-agi, amek i tettwaliḍ, yeɛni, tamuɣli, axaṭer kemm aql-akem deg unnar d tamusnawt. Tura ma nesteqsi yiwen d acennay, yiwen yetturar aẓawan, amusicien, yiwen d amusnaw, yesɛa tamusni deg uḥric-agi. Amek i tettwaliḍ, yeɛni, s umata akkagi en général, amek i tettwaliḍ ccna n teqbaylit ass-agi? Ccna n teqbaylit, liḥala ideg tella ass-agi, muqel kan liḥala n Lezzayer ass-agi, ad k-d-iniɣ. Voilà. Donc, d win i d-nniɣ sgelli, nniɣ-d, lukan, yeɛni, ad nebru ifassen-nneɣ di kullec, deg wayen akk umi nettjadal, deg wayen i nxeddem, ma nebra ifassen-nneɣ, ur mazal ara ad nuɣal ɣer deffir. C'est trop tard, ad ɣ-iǧǧ wetro, akken qqaren. Donc, ccna ma d agella ur tt-teɛqil ara tmurt-is belli c'est une profession, ad tesɛu un statut di tmurt-is. Nekkni neɛreḍ kan d acu ara nexdem s cwiṭ n tmusni-nneɣ, cwiṭ n wayen imi nezmer, neɣ mulac, normalement, tamurt i yefken, isem-is, ay yefken lkuraj, ay yefken les moyens i ilaqen i wid, les créateurs. Bṣeḥ les créateurs nekkni ɣur-neɣ di tmurt-nneɣ, ssaɛt-agi, ils sont dangereux. Ils sont devenus dangereux. Donc, ur sen-nettak ara afud. Ulamek i fken afud i win yettxemmimen, i yettargun tafsut, yebɣa tamurt n Lezzayer, yebɣa amezruy-nneɣ, yebɣa ad ncabi medden, ad nessiweḍ am medden, ad nesɛu sbiṭarat, ad ḥlun imuḍan-nneɣ, ad ɣren warrac-nneɣ, tout le monde épanoui. D amedyaz, d afennan i d-isnulfuyen, i yettargun tirga-nni-ines i d-ihedder s uqemmuc-is neɣ i yettaru f lkaɣeḍ. Dɣa ma tebɣiḍ, nezmer ad d-nini akken tagnit deg yettili ccna n teqbaylit, d tagnit deg tella tmeslayt-nneɣ tamaziɣt ass-agi, dɣa imi d awal yewwi-d wayeḍ, taggara-agi tettwaliḍ, llan ass-agi, ussan-agi ineggura neɣra deg yeɣmisen n tilivizyuwat, llan wid ak-iqqaren tamaziɣt-agi ur ilaq ara ad tili di tmeddawt di la Constitution. Yeɛni 60 sna n maḥyaf, ar ass-agi mazal kra ad d-qqaren acu n tmaziɣt-agi, mačči d tameslayt n tussna, mačči d tameslayt n la science. Amek yeɛni, ma twaliḍ ayen akk i d-nelḥa, mazal wid iɣunzan tameslayt-agi neɣ ur bɣin ara ad tili di tmurt-is. Acu tettwaliḍ? Nekk, icuba-yi Rebbi, le fait llan wid iɣunzan tutlayt-nneɣ, en fait, mačči kan tutlayt i ɣunzan. Ɣunzan-aɣ nekkni s lmux-nneɣ, s wayen umi nezmer, s wayen, ma k-yagad wabɛeḍ, yugad-ik axaṭer yeẓra tifeḍ-t. Afudi. Donc, de toute façon, yezmer, tura tewweḍ anda ur d-tettuɣal. Tura, de toute façon, ukin medden, ɣran medden, zemren, nekkini di teswiɛt n wass-a, ayen i yeḍran, i iḍerrun di teswiɛt-agi di Lezzayer, qrib ad d-iniɣ ferḥeɣ yis. Acimi? Parce que ufiɣ-d arraw izzayriyen, ufiɣ-d atmaten-nneɣ, nekk ttzuxxuɣ yis-sen, ferḥeɣ, ur ten-ssineɣ ara, niqal ur ẓriɣ ara ssnen annect-a, zemren i wannect-a, kullec. Ufiɣ-d ziɣ-nni, je suis fière, je suis fière. Deg wass-n ar ass-a, tafeḍ izzayriyen sbanen-ayen-d iman-nsen s werfad uqerru. Ɛla xaṭer faqen, faqen. Jamais iruḥ-iyi-d lbal-iw kra n yiwwas ad nehder, ad necnu, les réseaux sociaux-agi beɛda ɛawnen-aɣ aṭas. Nemyussan, nemyeɛqal, nekkini, nekk ur yiman-iw, ilaq bab-is ad iṭṭef cwiṭ lkuraj, ad ikemmel ar zdat, mais c'est bon. Akka i s-yenna Lwennas ad fell-as yeɛfu Rebbi, yenna-as d lwaǧeb asirem ad yili, xas akka lweɛda iteqqes, akka. Dɣa kunwi s icennayen, ilaq ad d-nini d akken d kunwi i iḥurben ɣef teqbaylit-agi, ad nebdu seg icennayen, ama d Crifa, d Ḥnifa, d Lḥesnawi, d Sliman Ɛazem, d Yidir, ad fell-as yeɛfu Rebbi, d kemmini, d wiyaḍ. Limer mačči d kunwi, taqbaylit-agi, ahat ass-agi ur tettili ara anda akka tella. Txedmem, yeɛni, tajmilt-nwen d tameqqrant, axaṭer ccna iḥureb taqbaylit, telḥa di ṛṛadyu, telḥa deg iḍebsiyen. Lameɛna ass-agi tewweḍ-d yiwet n tallit daɣen, ilaq ad nmuqel iberdan nniḍen, am umezgun. Kemmini mi hedreɣ yid-m, tenniḍ-d temlaleḍ d Muḥya, ad fell-as yeɛfu Rebbi. Netta Muḥya ixdem leɛǧeb i teqbaylit, mi d-yewwi si talmanit, si tcinwat, si tefransist. Amek i tettwaliḍ ass-agi? Axaṭer nehder-d ɣef ccna. Amek i tettwaliḍ d acu nezmer ass-agi, ttawilat nniḍen, ama d amezgun neɣ d ssinima? Axaṭer ma neqqim kan di ccna daɣen, yelha ccna, ulac ur nḥemmel ara ccna, nḥemmel Si Lḥesnawi, Sliman Ɛazem, Ḥnifa, lameɛna ass-agi daɣen, ilaq ad neḍfer abrid n Muḥya i umezgun, i wakken tameslayt-agi ur tettɣimi ara kan di ccna, ad teṭṭef akk, yeɛni, udmawen n yidles s umata. Amek i tettwaliḍ? D acu d tamuɣli-inem? Laqen akk, laqen akk, kul yiwen s wemkan-is. Ccna s wemkan-is, amezgun s wemkan-is. D acu diɣen i bɣiɣ ad d-iniɣ, tamusni, anda tella tmusni, ilaq ad tt-id-nawi. Nhedder ɣef lejdud-nneɣ, ɣef wayen i ɣ-d-ǧǧan d imawlan-nneɣ, nesɛa lḥeqq. Mais ma twaliḍ Muḥya, acu yura i merra n tceqqufin, ɣur wiyaḍ i tent-id-yewwi, yesṭerǧem-itent s teqbaylit, ad s-tiniḍ ɣur-neɣ i d-lulent. Akken i tent-yesṭerǧem. Ṛṛuḥ teqbaylit, akka. D acu, ad t-nexdem s teqbaylit, ad t-nelɛeb s teqbaylit. Donc, ilaq-aɣ tura diɣen, mais ilaq aṭas n leḥwayeǧ i ilaqen, waqila medden akk ẓran d acu i ilaqen. Lameɛna tura, ass-agi, nekkini, am akkenni, j'appelle au secours, neɣ wac llant leḥwayeǧ aɣ-iruḥen, ilaq ad lhin d wayagi. C'est l'homme de culture. Isem-is, le pays, un pays se juge au niveau de sa culture. Anda yessaweḍ, anda tessaweḍ la culture-ines. Nekkni ɣur-neɣ zéro. Bah, voilà, c'est, donc, ce que je veux dire, c'est que nekkni gar-aneɣ, ma d agella neqsed, nessen i kullec, nezmer i kullec. Nekkini, je suis sûre, aql-aɣ nettwali. Nettwali. Donc, ma yehwa-yaɣ, yaka, yaka. D lxedma akked ifassen, ayagi. Dɣa ma akka txedmeḍ kemmini, ad nuɣal kan, wid i d-yettwalin akka ad walin aḍebsi-agi, Nura At Brahim, ccna uzuzen di tmurt n Leqbayel. Ma tufam, ilaq ad t-id-taɣem, axaṭer wagi d agerruj iteddu akked udlis-agi d yisefra dagi. Am akka nettwali, a Massa Nura At Brahim, kemmini tjemɛeḍ-d, yeɛni, agerruj n zik, lejdud, am akken i t-daɣen-it txedmeḍ-as, tefkiḍ-as udem n tura s uẓawan. Nettwali ayagi, yeɛni, d tajmilt tameqqrant i wayen txedmeḍ. Tella temsalt nniḍen yeɛnan ayen umi qqaren izerfan n win yettarun neɣ les droits d'auteur. Ass-agi nwala aṭas, yeɛni, deg uḥric-agi n ccna neɣ n tira, ttawin-d agerruj n lejdud, ayagi d tajmilt tameqqrant i wayen xedmen, axaṭer ur t-ǧǧin ara ad immet. Lameɛna deg waṭas n tegnatin, ur d-qqaren ara isefra-agi neɣ ccnawit-agi, newwi-t-id ar lejdud, ttarran-t-id am akken nsen. Ayagi, amek i tettwaliḍ tamsalt-agi? Axaṭer yella wugur ameqqran di temsalt-agi, les droits d'auteur. Tura, ma yili yiwen icennu, yeɛteb, axaṭer yexdem aẓawan, yewwi-d agerruj-nni n lejdud, d ayen yelhan, yeɛni yesɛa tajmilt unaẓur-nni. D acu kan, ilaq ad d-yini, agerruj-agi d-wwiɣ, wwiɣ-t-id ar lejdud, mačči inu. Yeɛni, i wakken imdanen, leǧnas, ad qadren, axaṭer yella wayen ad nexdem am akken xedmen leǧnas i temsalt-agi izerfan n wid yettarun. Meḥsub belli newwi-d lejdud, nesɛa lejdud ula d nekkni am nitni, mačči ass-agi kan i d-nlul, i d-nemɣi di lqaɛa. Oui. D acu ara k-d-iniɣ? Nekkini zemreɣ ad hedreɣ kan ɣef yiman-iw. Llan, yella win ɣer i d-wwiɣ aẓawan, yella win ɣer i d-wwiɣ yiwet n ccna, ssawleɣ-asen, nnan-d d'accord, c'est normal ad d-adreɣ, zzux, ad zuxeɣ. Ma d yella tafamilt-iw inu, tafamilt-iw élargie, Akka, akka. Belli d imusnawen, seḥfeḍ-iyi, wwiɣ-d ɣer-sen. D zzux aussi, mačči d nekkini, meḥsub kan je suis un génie, ssneɣ ad aruɣ, bon, ssneɣ ad aruɣ, tant mieux, mais llan wid i yettarun am nekkini ssnen, llan wid ma mi-yifen, donc ulac uɣilif, icennayen, les occidentaux. Win icennun, icennu ḥaca ccna, ur yettaru tamedyazt, ur yettaru aẓawan, d wiyaḍ ad iruḥen ad s-t-xedmen. C'est normal. Et puis acennay-nni yettwassen, ɛebden-t u kulci. Ulac uɣilif, ad d-yawi ar wiyaḍ, ula d wiyaḍ llan imedyazen, d imedyazen imeqqranen, ilaq ad ten-issinen medden, d nitni deffir i d-yettaken. Akka. Yal wa s uzal-is. Nekkini sɛiɣ lɛeqliya tajdiṭ n tura, c'est normal, ilaq ad d-adreɣ abɛaḍ, awal i d-yenna, ayen i yi-d-yemla, ad t-id-adreɣ. Au contraire, wid ara ɣ-d-islen ad ẓren belli, et puis ça donne des idées udukel. Ma d leflani, leflani iɛawen, nniɣ-d iɛawen-iyi-d, yemla-yi-d wagi et tout, ziɣ-nni ça existe, ça peut se faire. Aɛqel ad iruḥ di lmux-nsen, mkul yiwen ad s-yini, eh ben, imi nettat texdem akkagini, ula d nekk ihi ad ssutreɣ i leflani, ad iniɣ, voilà. Donc, D tacemlit-agi, d ayen, Zur Leqbayel, nesɛa lɛib, nesɛa cṭuḥ n tismin, c'est inné, yeɛni, newwi-tt-id mi d-nlul. Mi ilaq tura win yeɣran, win i ifehmen, ilaq tismin ur diri-tt ara. Ur diri-tt ara ma d agella d afud ara k-texdem. I wakken-nni ad tesɛuḍ tismin bac akken ula d keččini ad txedmeḍ. Ad txedmeḍ ayen yelhan. Ad txedmeḍ ayen yelhan, ma tifeḍ winna, xas, if-it. Mi ixdem, mi ma d agella tismin, ad tesseɣliḍ winna i wakken ur d-yettɛedday ara nnig, ad k-yif neɣ, non, dayem ttilin lɛibad i ɣ-yifen. Ad yilin wid ara nif ama nmel, mais aṭas n wid i ɣ-yifen. Et c'est comme ça la vie. Mačči ḥaca. D awal yelhan i d-tenniḍ, imi akka d-tenniḍ, di tmura nniḍen, acennay icennu kan, wid yettarun isefra, ttarun isefra, win yetturaren aẓawan, d aẓawan. Axaṭer akka i ilaq ad yili, axaṭer mačči am yiwet n lxedma ara yexdem yiwen, am lxedma ara xedmen 10 neɣ 20 imusnawen. Aṭas ara d-yeffɣen, axaṭer yal yiwen ad d-yawi tamusni-ines, dagi teḥwaǧ ass-a teqbaylit. Yenna-yas taqbaylit teḥwaǧ akk arraw-is, am win yettarun, am win icennun, am win yetturaren amezgun. Ad twaliɣ am akken newweḍ-d ar taggara n temlilit-agi. Ma tebɣiḍ ad d-tiniḍ yiwen n wawal n taggara, neɣ ad d-tiniḍ yiwen n usefru akken i m-yehwa. Ad d-iniɣ yiwen n usefru. Akka. Targit i yurgaɣ, targit kkreɣ-d uriɣ-tt. Ihi, atan asawaḍ ɣur-m. Voilà. Urgaɣ yiwwas di tnafa, ibded-d lxelq ɣur-i. A tin fi tɛedda tawla, ddwa-inem d nekkini. Ncallah d abcir lxir, d win ara yi-sseḥlun. Ccruḍ tezluḍ i yitbir, kra tmennaḍ ɣur-m ad d-ddun. A wi iɛellan deg igenwan, ad iwali akk leḥbab-is. Di dqiqa yuɣal d lbaz, yewwi iger iferrawen-is. A wi yeddan d yefrax, ad icennu ṣṣbeḥ meddi. Di dqiqa ṣṣura-w tertaḥ, ifrax s ccna huzzen-iyi. Nniɣ-as a wi iṣebbɛen s waman n ger icuqar. Iɛurqyab yakk ad ǧǧuǧgen, ad s-d-ires yiḍes meqqar. Umbeɛd yenna-yi-d awal aneggaru, a tin yewwin ddeɛwessu, a tin ssefraḥent tirga, tarwiḥt-im tettuɛelleq ger igenni d lqaɛa. Alors, ɣriɣ-d asefru-agi i yiwet n tmeddakelt-iw. Nessaram kan, akken qqaren, nessaram tirga ad ffɣent, ur teffɣent ara mxalfa, akken qqaren. Tanemmirt. Tirga mxalfa, i qqaren, tirga mxalfa, ncallah d lxir. Nessaram d tid ara yeffɣen, tanemmirt. Elle est dans la chanson, yirkel, elle est dans la chanson. D acu i bɣiɣ ad d-iniɣ? Même mi ara neṭṭes, nettargu ijeǧǧigen, neẓra akk leḥbab, nettargu afennan, c'est ça. Ula mi ara yeṭṭes, yettabaɛ-it amenni n wayen i yebɣa wul-is. Donc, nekkini bɣiɣ ad frefreɣ s igenni, bɣiɣ ad ẓreɣ akk leḥbab, iɛreq-iyi merra ad ǧǧuǧgen, incallah ad teǧǧuǧeg Lezzayer. Yezga wallaɣ yettucebbul akka, ulac, ineẓman ur tteffɣen ara, anaẓur, win icennun neɣ amedyaz, ineẓman zgan deg-s. Akka. Nessaram ihi ad ffɣent tirga-agi, dɣa tanemmirt s waṭas n usefru-agi icebḥen aṭas. Nessaram ihi ad nettraǧu daɣen ccɣel ara d-txedmeḍ, mačči ur tḥebbseḍ ara kan di ccna uzuzen, am akka d-nniɣ tibuɣarin neɣ ccnawi i warrac, nessaram ad nemlil i tegnatin nniḍen, imi am akka d-nniɣ, taqbaylit teḥwaǧ akk arraw-is, ass-agi d lxedma i d ṣṣeḥ, ass-agi ilaqen ifassen, ilaq uxeddim i wakken tameslayt-agi ad taf amkan-is akken ilaq. Bɣiɣ ad d-iniɣ awal, imi d-tesneɛteḍ, axaṭer llan wid i yi-d-iqqaren anda ara t-naf ad tt-id-naɣ. Akka. Nniɣ-asen ilaq ad t-id-aɣem, ilaq ad sen-inin anda ara t-afen. Akka, s tidet. Voilà. Donc, di Lezzayer, en tous les cas, mačči anda i ttnuzun iḍebsiyen n ccna ara t-afen, di la librairie. Di les librairies ara t-afen. Ur ẓriɣ ara anta les librairies di Lezzayer, mais ad steqsin, xas ur t-sɛin ara ad t-id-awin. Voilà. Ma dagi di Fransa, justement, ass ddurt i d-iteddun, le 27 et le 28 septembre, je suis invitée au Salon du Livre. Ad sen-nini tanemmirt tameqqrant i la CBF, axaṭer d nitni ssaɛt-agi-ni dagi di lɣerba i iqeddcen. I igan isem, i iqeddcen akken iwata lḥal. Donc, xeddmen le Salon du Livre itinérant di Drancy. Ɛerḍen-iyi-d à chaque fois le Salon du Livre. Donc, win ibɣan dagi di Fransa, di la région parisienne, ad t-id-yaf, ad iruḥ les salons du livre de la CBF, ad iliɣ dinna, voilà. Ma d agella mačči la région parisienne, sur mon Facebook, win ay yebɣan ad yi-d-yaru, ad s-iniɣ amek ara t-yaf. Tanemmirt s waṭas ɣef yisalli-agi, am akka d-tenna Massa Nura At Brahim. Ssarameɣ adlis-agi ad t-id-taɣem, imi yella yes un CD, i wakken ad teslem ccna uzuzen n zik, ad d-temmektim temẓi-nwen, ad d-temmektim tiyemmatin-nwen, yak tjidatin-nwen. Ad wen-iniɣ, ayagi d ayen ilaqen i teqbaylit, imi taqbaylit teḥwaǧ-iken. Ad s-iniɣ i Massa Nura At Brahim, tanemmirt aṭas ɣef yimeslayen-agi. Nessaram ad d-tuɣaleḍ di tedwilin nniḍen, imi neẓra leqdic-inem mazal yettkemmil, asekfel n teqbaylit, ugerruj i d-ǧǧan lejdud, d ayen i ɣ-yeɛnan akk akken ma nella. Ihi, ad m-iniɣ tanemmirt ɣef yimeslayen-agi, nessaram ad nemlil di tegnatin nniḍen. Qqim di talwit, ar tufat. Isem-is, awal aneggaru, tajmilt tameqqrant i tlawin tiqbayliyin, ɛla xaṭer lukan mačči nitenti ur d-jemmɛeɣ ara, ass-agi ur nxeddem ara tadwilt-agi. Tajmilt tameqqrant. Et puis, bɣiɣ ad d-iniɣ awal yenna-t-id Ṭaher Ben Ǧellul, ḥemmleɣ-t wawal-nni, yenna-yas s tefransist, le sentiment, ayen i k-yellan daxel uɛebbuḍ-ik, le sentiment ne s'exprime que dans la langue qui vous a bercé. Donc, di la langue-nneɣ i nezmer ad nexdem, ad d-nini, ad ɣ-issinen f umezruy-nneɣ. Sina akken i s-yenna ula d Jean Ɛemruc, ad fell-as yeɛfu Rebbi, yenna-as s teqbaylit i ttruɣ. Akka, Jean Ɛemruc, ad fell-as yeɛfu Rebbi. Akken kan, mačči d awal aneggaru, d awal n taggara, axaṭer mazal ad d-ternuḍ awal nniḍen, d awal n taggara. Mačči d awal-im aneggaru. Ihi, nessaram ad m-nsel ar zdat, imi tanemmirt aṭas a Nura At Brahim. I watmaten i yellan akk aux États-Unis. Tanemmirt. I wid i ɣ-d-yettwalin akka, tanemmirt i gma-tneɣ Lmehdi At Lmextar, imi d netta i d-yessufɣen tadwilt-agi di Taddart TV. Ad wen-iniɣ tikkelt nniḍen, neǧǧa-ken di talwit. Tanemmirt.